pendahuluan teknologi yang semakin pesat menjadi kebutuhan yang sangat penting yang diperlukan oleh masyarakat. Berdampak pada semua aspek kehidupan yang berhubungan dengan suatu penilaian dalam setiap pelayanan yang ada. Bagus atau tidaknya suatu sistem informasi dapat dilihat dari kepuasan pada pelayanan tersebut. Jika pelayanan yang diterima melampaui keinginan customer, maka kualitas pelayanan dipersepsikan sebagai kualitas yang baik. Sebaliknya, jika pelayanan yang diterima lebih rendah daripada yang diinginkan, maka kualitas dipersepsikan buruk. Pada dasarnya, perguruan tinggi telah mempunyai banyak cara yang dapat digunakan untuk dapat mengoptimalkan sistem yang ada. Salah satunya yaitu dengan membuat perkembangan dalam sistem sehingga pelayanan yang ada dapat berjalan dengan optimal. Namun tidak banyak pelayanan yang dapat berjalan optimal. Itu jalan. Pencet itunya. Pencet itunya. Jalan samping. Lu mau kemana, Cek? Mau ke slide selanjutnya? Mau ke slide selanjutnya? Ini tampilan login register, yang kedua tampilan open tiket. Pada tampilan open tiket ini, staff bisa merubah. Pada tampilan tiket ini terdapat tiket yang open atau belum ditangani. Yang kedua tampilan etiket. Pada tampilan etiket ini, staff bisa mengubah waktu penanganan sesuai kebutuhan dan juga bisa memberikan alasan pada internal. Yang keempat, tampilan tiket yang telah diedit. Jadi tampilan tiket yang telah diedit ini telah diedit dengan staf yang bertugas. Penginginannya, pelayanan tidak terhambat, sistem mudah komputerisasi, sangat mudah dan efisien dalam penggunaannya, dapat mengurangi kemungkinan dari overload dan mempermudah staf dalam menggunakan tiketnya. Terdapat dua modifikasi. Selanjutnya, kedua, ini dapat digunakan jika sudah lebih direspon, harus tergabung atau menggunakan jaringan internet. Kesimpulan, guna mengurangi tiket overload tiket, maka para staf dapat menggunakan fasilitas tiket dengan cara menentukan waktu yang dibutuhkan dengan syarat memberikan alasan pada internal plot yang mengisikan penambahan waktu penanganan. Hal ini sangat berguna untuk staf yang bertugas. Dapat membutuhkan waktu penanganan yang lebih lama, maka staf dapat memberikan extension waktu pada tiket tersebut sehingga waktu pelayanan sesuai dengan waktu yang dibutuhkan. Dengan adanya extension waktu pelayanan yang ada tidak akan yang akan terkirim kepada industri lokasi dan tiket tersebut jadi solusinya yang menggunakan melakukan waktu selama memproses kebijakan bersama tersebut. Kebanyakan nih si Rizky nih ya. Memberikan informasi untuk mahasiswa-mahasiswi. Jadi itu yang dari akhirnya itu mahasiswa nggak bisa. Nggak tahu deh. Itu baru, soalnya baru jadi juga kurang ngerti.
Artinya